Pathian nih ka nunnak tu in ka la selaw Lai thawngṭha chimtu pawl tampi ni nuam le an i nuam ko hnga lo ma? Bulchan ka kuat sawk fukfak hnga nain ni nuam tuk la au lengmang mi misik ṭhawng taktak mi hei din i a lu hei din ko sen ka ti le. Nihin ni tiang ah hin kan ram i cawnpiaknak dik lo ṭha ti a chimmi hawi hi dawh a ngaih hin kan ngaih hna lo cu. Nan hngalh ko bu khan dawkaw biatak nakin tak lo nih an fun deuh ne ka khuaruah har tuk. Zeicin sau he na va nun lai? Vitamin ei, rawl thaw thaw ei. 80 cung i tam na nun ahcun taza kan cuai le. Minung hi biatak nakin lih nih a fun deuh hna ti hi na hngal maw? Biatak nih hin mi a kan fun ding ding tawk in a kan fun lo. Lih le nal le hrokhrol tu nih hin a kan fun mi ka ruah te khan ka lung ha fak taktak si. A zeitluk i minung mithmai na kawl i a zeitluk i phaisa na ngeih zongah 80 chung i saupi na nun ahcun taza kan cuai le. Ka chim duhmi cu sawm si 80 pei kan nun ko lai cu. A cu chung te cu caan tawi te biatak hme te nan ṭan. Amen. Lih nih a chuahpimi mitthli hi lih nih a hnem kho lo ee. Lih nih a chuahpimi ningzahnak hi biatak lawng lawng nih mitthli a hulter khawh. Amen. Nihin i sualnak i kan luhnak hi zei nai thawk te cun lih in ai thawkmi si. Adam le a nupi fawinak in a nupi kha lih in hlen a si caah lih nih a chuahpimi mitthli tlaknak le thihnak le aihramnak chung a ummi kan si. Cu lih nih a chuahpimi mitthli cu lih nih a hnawt kho lo. Zeidah kan herh? Biatak kan herh. Hallelujah. Hallelujah. Moses nih rili chung i rili sen chung a rak tanpimi hna kha Jesuh thisen chung i i kholhnak hmanthlak a si cu. Voikhat cu rili sen kong kha thawngṭha chimtu pa nih thawngṭha chim i ka vai vuanh tuah lai tiah a ti i Rili sen an rak tanmi hi mu khukcen si cu. Rili sen timi hi Bible ṭha te kan zoh tikah rili sen si lo, hluang rili si, khukcen pei si ko cu tiah thawngṭha ka chim. Pathian nih rili sen a thukpi kha thlichia hranter i vanpang bantukin a chon i Israel mi vialte zalong tein an kal timi Pathian thil khuaruahhar thil tuahnak kha ka vai vuanh tinak ah khan rili sen hi a thuk lo cu khukcen si tiah thawngṭha chimtu nih khan vun chim. Khi ka hrawng khan tarnu te kha hallelujah, hei hallelujah ti ai nuam tuk hallelujah ti phungchimtu pa kha pumh dih cun makhanu ton lai khai ngaih tuk. Phungchim cu vung dih i midang kut tlaih zong kha ka yuh seh lo makha tarnu te kha a kut va tlaih ka pi zei ko nih khan dah na lung an suk i hallelujah na ti van ti ei siapa ka pem tuk thazaang na phungchimmi khan ka la tuk a ti ai zei zawn te khat ai siapa ka pem tuk vun chim tu te ai siapa ka pem tuk a ruang kha chim kha pastor pa nih thei kha duh tuk cang tarnu cu i nuam tuk ve ko fawi te bai khan chim lo Ka pi vun ka chim tuah zeite nih khan na lung an suk i mah lio hallelujah na timi kha zeite kha de si ei siapa na pemh tuk ka theih lo a mak tuk ka timi cu khukchen chen khukchen a simi rili Faro rangleng le rangtum tlangtlang an i leh dihmi kha ka vun ruat zeitin hme a hlan ka rak ruahnak tham ahcun rili thukpi ah pei Faro rangtum vialte le rangleng an i leh ka ti nang hi biathli na thei tuk khukchen rili i khukchen a simi ti Faro rangtum an pil dihmi le an i lehthal dihmi na chim tikah khan a mak tuk in ka thei me cu a ti ani nih ka vaivuanh a timi kha pakhat tarnu nih cun khatalei khan a lak i thluachuah chinchin ah a lak. Pathian minung hna rili sen an rak tanmi hi Pathian nih drama rak piahmi si. Zei drama dah si ti cun Jesuh thisen chung i hnim a simi paohpaoh teinak an hmuh lainak le khamh an sinak hmanthlak kha si. Hallelujah. Makha kha Moses le a fale vialte rili sen an tannak kong kha Paul nih Korin ah a vun nolh ṭhan i Moses nih tipil innak a rak inpimi hna kha tiah a ti. Cu tipil innak a timi cu Jesuh i baptisma, Jesuh chung i hnim kan sinak hmanthlak a si. Pathian minung hna, Jesuh Khrih kan hun zumh ahhin Jesuh chungah khumh kan si. Hallelujah. Hallelujah. A pathumnak ah Jesuh chungah khumh le baptisma a comi paohpaoh cu Jesuh he an i thuam ee ti a fiang tuk ti pathumnak cu Jesuh chung i khumh na na cun kan angki le kan thuam cu amah Jesuh kha si awk hrim cu simi cu si. A pathumnak ah hrawmh kan duhmi hna cu.